Evet arkadaşlar, şimdi bu hoparlörü incelemeye geçiyoruz artık. Önceki videomuzda bu bilekliği incelemiştik, sinek kovucu bileklik. Ona da buradan ulaşabilirsiniz. Şimdi sırada bu hoparlörümüz var. Bu arada bu videoda söylemek istiyorum, burada da söylemek istiyorum. Arkadaşlar, siz deli misiniz? Sabahın 9'unda neden BİM'in kapısında sıra olup o Bluetooth kulaklığı almak için birbirinizle savaşıyorsunuz? Arkadaşlar, gelecekten geliyorum, yani videonun ilerisinden geliyorum, şu anda söylemeyi unutmuşum. Bunun da çekilişini yapacağız arkadaşlar. Önceki videoyu izlememiş olabilirsiniz tabii ki. Bu hoparlörün aşağıda çekilişini yapacağız arkadaşlar. Sadece yoruma katıldım demeniz yeterli arkadaşlar. Sonrasında ben Instagram hesabımdan haftaya bugün açıklayacağım arkadaşlar. Instagram hesabımı da aşağıya bırakıyorum. Onu da takip etmeyi unutmayın. Şimdi de videoya devam edelim. Kulaklığı bulamadım arkadaşlar. Hiçbir yerde yok. En az 30 tane BİM gezdim. 20 tanesine sordum, 50 tane BİM sordum ama yok arkadaşlar. Geldiği gibi bitmiş bütün kulaklıklar. Zaten her BİM'e aşağı yukarı 2-3 tane gelmiş. Onlar da geldiği gibi bitmiş. Hiçbir yerde bulamadım. Bu arada ufaktan açıyorum kutuyu. Bakalım nasıl bir şey. Biraz ağır, yani olması gerektiği gibi. Hoparlör zaten ağır olur. Bende bir tane var. Onunla da birazdan kıyaslayacağım arkadaşlar bu arada. Benim hoparlörümün değeri şu an piyasada 500 lira falandır. Şu an satılmıyor gerçi ama farklı bir model olduğu için şu an artık satışı yok. Bu şekilde kullanma kılavuzu var. Bakalım. Oh, ağır. Bakalım. Ben biraz daha ince bir şey bekliyordum. Kalınmış bayağı. Bu altındaki olay ne? Buraya bir şey mi bağlayabiliyoruz acaba? Tuşları oldukça böyle ne desem, çok tıkır tukur ediyor böyle. O kadar tıkır tukur etmemesi lazım. Biraz kaliteden ödün vermişler sanırım. Şu şekilde şurada şeyler var. Rahatlama videosu. Gel. Rahatlama videosu. Oh mis. Oh mis. Bunları da açtık. At çöpe gitsin. At. Evet, burada neler varmış? Allah, döküldü lan hepsi içinden. Bakalım. Bu kalitesiz bir kablo daha. Arkadaşlar, şu şeyleri biraz daha kaliteli yapın ya. Bu nasıl bir plastik? Daha yeni geri dönüşmüş yani. BİM içinde geçen kusmuk varmış bunun ya. Daha yeni dönüştürmüşler. Bu nasıl bir plastik ya? Aynı şu kablo şundan da çıktı. Beyazı çıktı. Aynı kalite. Yani her an çeksem kopabilecekmiş gibi. Yani ne diyeyim, Allah razı olsun. Eyvallah. 2 tane şey göndermişler, AUX kablosu. Benim aldığımda bile AUX kablosu yoktu. İnce bir düşünüş, güzel. Bunu sevdim ama bak. Ne kadar kalitesiz olsa da bunu düşünmüşler. Şimdi bunu nereden geçiriyoruz? Şuradan. Zaten bunun şeyi vardır da daha çok şuradan gibi. Evet. Böyle geçirdik. Bunu sonra bağlar mısın? Artık ne yaparsın? Orası sana kalmış. Şimdi birazdan ses kalitesini test edeceğiz. Acaba nasıl açılıyor? Basılı tutuyoruz. Aha, da açıldı. Ne oldu şimdi? Durun arkadaşlar. Bir telefon daha getireyim, onunla bağlanayım hemen. Evet, telefon şu an şarjı bitmiş. Açılıyor. Yani şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Hani biraz bilmiyormuş gibi yaklaşıyorum ya. Ben de sizin gözünüzden yaklaşmaya çalışıyorum. Hani tabii ki de en fazla ne olabilir zaten? Yani kutu içinde bir ürün. Hani elektronik olsa böyle ayarlamalar falan yapılması gerekse onları zaten size anlatıyorum. Daha önceki saat videolarımda, ona da şuradan ulaşabilirsiniz. Böyle BİM'den aldığım videoları zaten sizlere, BİM'den aldığım öyle elektronik şeyleri zaten sizlere gerekli açıklamalar yapıyorum. Burada çok yapacak bir açıklama yok. Önceki saatte de çok fazla bir şey söylemedim. Hani basılı tuttuğunuz zaman açılıyor, basılı tuttuğunuz zaman kapanıyor. Bu kadar basit yani. Sonra geçiyorsunuz modları. Bu kadar. Hani ilerleyen dönemlerde o saatle ilgili de tecrübelerimi aktaracağım ama bununla ilgili de tecrübelerimi aktarırım belki. Ama şimdi birazdan zaten sesini göreceğiz. Diğer hoparlörümle de şöyle kıyaslayayım. Bunun şöyle kapağı açıkmış. Tamam. Bunu ben bayağı arkadaşlar içini falan söktüm. O yüzden böyle kötü durumda biraz. Yoksa gerçekten kaliteli hoparlör. Bassları falan bayağı iyi. Zaten onun da videosunu çekmiştim. Ona da şuradan ulaşırsınız demeyeyim artık. Yani onu da siz bulun arkadaşlar. Biraz da heyecan katalım olaya. Android başlatılıyor diğer tarafta. Biz biraz daha isterseniz muhabbet edelim. Alt kısmını sevdim arkadaşlar. Gerçekten şöyle durduğu zaman kaymıyor. Ama bununkileri ben söktüm. Ya daha doğrusu söküldü. O yüzden lambur lumbur kaymasını da geçtim. Yani basları vurduğu zaman böyle titriyor artık. Yok yürümeye başlıyor baslar vurduğu zaman.
Bunda bas olduğunu sanmıyorum, yani tek bir hoparlör üzerinden ilerliyordur. Ama göreceğiz. Bakalım nasılmış. Telefonumuz açıldı mı bakalım. Telefonumuz açılmış. Güzel. Copyright Sound'dan bir müzik çaldıralım. Daha öncesinde Bluetooth'la bağlamamız gerekiyor. Hayda. Arkadaşlar telefon sıkıntı. Kapandı. Hemen açıp geri geliyorum. Kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar şu hoparlörün dış malzemesini sevdim böyle. Güzel bir hissiyat bırakıyor. Kaliteli bir gerçekten. Ama sanırım bass'ta var gibi. Böyle bir tok ses geliyor yani. Sanırım bass'ta var gibi. Burada da bir şey var. Burada ne var böyle? Bakayım, kapakçık var burada bir. Evet. Burada USB girişi var. SIM kart girişi var ve şarj etme ve aux. Yani normal şeyler. Aynı şeyler diğer hoparlörümde de olması lazım. Hemen göstereyim. Bu şekilde zaten aynı şeyler var. Hatta benimkinde USB diyorum. Hafıza kartı girişi yok. Bunda var. Güzel, o yönden güzel. Dediğiniz müzikleri çalabilirsiniz yani hafıza kartıyla. Telefona ihtiyaç duymadan. Neyse, şimdilik burayla işimiz yok. Umarım şarjı vardır. Hemen bağlayalım artık şu hoparlörümüzü. Neredesin çocuğum? Bluetooth aranıyor. Keşke bu ışığı yani birader dışına koysaymışsınız da görseymişiz ya. Açık olup olmadığını. Arama. Arayalım bakalım. Misk Free Sound. Free Sound mı bunun markası? Büyük ihtimalle öyle. Bakayım. Aynen, üstünde yazıyormuş zaten. Evet, bir ses geldi. Bir ses var. Bir ses var, golü attı. Bakalım çalışıyor mu? Hemen YouTube. Enes Batur YouTube budur. Enes Batur çatır çutur. Gir baba. Yapıştır gelsin. Hayda, reklam. Şöyle ses verelim diyeceğim. Ne oluyor lan? Oğlum ben ses veriyorum, geçmiyorum ki. Bunlar mezarcılar. Mezarcıların müziğini buldum arkadaşlar. Umarım telif yoktur. Diğer müziğimize geçtik. Bu şey. Ses böyle arkadaşlar. Şimdi kıyaslamasını yapacağım size. Diğer benim hoparlörümle. Bu 500 lira değerinde. Bu 50 lira değerinde. Şarkı da güzelmiş bu arada. Şimdi hemen diğer hoparlöre bağlanıyorum. Arkadaşlar kulaklıkla dinlerseniz daha iyi sonuç alırsınız. Bassları hissediyorsunuz durumu. Şu an ses bundan geliyor. Biraz daha yaklaştırayım size. Bu kaliteli olan JBL markası vardır, bilirsiniz. Ona en yakın hoparlörlerden biriydi yani bas konusunda. Mesela size şu hoparlörle ilgili bir şey söyleyeyim. Neredeyse sıfır bas arkadaşlar. Yani gerçekten hiç bası yok. Hemen ona geçelim. Arda arda kıyaslama yapabilmeniz için hemen şimdi ondan ona geçeceğim, videoyu kesip. Siz ona göre kararını verin. Ben sonra yine sizlere düşüncelerimi söyleyeceğim. Ama şimdi öncesinde bir dinleyin istiyorum. Evet arkadaşlar, sesleri dinlediniz. İkisinin de sesini gördünüz. Biri 50 lira sonuçta. Biri 500 lira. Şöyle söyleyeyim. 50 liraya aslında fena değil. Yani malzeme kalitesi olsun. Hani taşınabilirliği olsun. Şimdi nereden bakarsanız bunun 2 katı ağırlığında. Bir türlü söyleyemedim. Bunun aynı zamanda NFC'si falan da var. Yani çok bir işe yaramıyor aslında ama olsun, mesela o özelliği var. Bunda öyle bir şey yok. Hani gerçekten 50 liraya alınabilir mi? Yani ortamda ses olsun, işte ne bileyim dağa gidersiniz, bağa gidersiniz, orada işe yarar. Ama böyle güzel kaliteli bir müzik istiyorsanız yani arkadaşlar bu sizin işinizi görmez açıkçası.
Daha iyi bir şey istiyorsanız Anker'in diğer markalarına bakabilirsiniz. Onu tavsiye ediyorum. Hani bir reklam falan da değil. O şekilde. Sizlere bunu çekilişle vereceğim arkadaşlar. Aşağıya kesinlikle yorum yazmayı unutmayın. Aynı zamanda bu bilekliği de vereceğim. Kanalımda bileklik videosunu da bulabilirsiniz arkadaşlar. Onun da çekilişini yapacağım. Sizlere hediye edeceğim. Bu hoparlörü de sizlere hediye etmiş olacağım bu videoda. Aşağıya sadece arkadaşlar katıldım demeniz yeterli. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Instagram'dan da beni takip ederseniz oradan da takip edebilirsiniz. Aynı zamanda ilerleyen zamanlarda BİM'e gelen yeni ürünleri de sizlere vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ya bunu neden yapıyorsun? Karın var mı dersen, bunları harcadığım parayla kazandığım para neredeyse birbirinin nötrlüğü arkadaşlar. Ama en azından sizleri kazanmış oluyorum. Benim için o yeterli arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda yarın da A101'e gelecek olan ürünleri alacağım. Oradan bir tane kulaklık almaya çalışacağım. Başka bir ürün var mıydı hatırlayamıyorum şu an. Buradaki kulaklığı ama alacağım. Yarın buradayım arkadaşlar. A101'deki kulaklığı almadan gelmiyorum. Sabah 9'da kapısındayım o A101'in. Hadi bakalım. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Çekilişe katılmayı unutmayın.